Bicol Target Afternoon Edition. Madadangog nindo ang mas dakula na mga storya, asin pangyayari, hali sa satong kapalibutan, bisyon, asin sa bilog na nasyon. Bicol Target Afternoon Edition. Diyos marhay na kahaponon sa Indugabo sa moya pong mga paradangog pet sa 29 na ngunyan kan Hunyo taon 2021 Martes. Kami po naglalaom na yaong kita gabo sa marhay na kamugtakan sa taho kaining pandemya, padagos kitang manarig asin makimaherak sa mahal na Diyos na matapos na ining kahilangan ang mga may COVID magkaburlong na po. Asin kitang pinagbibiyayaan ng karahay ng salud, padagos kitang proteheran kan mahal na Diyos, asin magamit ini susug sa sayang kamautan. Bicol Target, naglalaom na yaon dyan kamo mga paraantabay sa Legazpi. Ano po ang meriendahan, Albay District? May pigtitimo-timo lamang sa daraga, naghanda na kan pamanggihan siguro. Babasugon mi kamo nin mga informasyon sa luwas, katuwang tadyan, si Kumpadreng Al, si Pading Jomar, Kumpareng Jim, yaon dyan si Ans Galero, si Renz Luna, si Luens Nabarzena, sa Manibela si Henry Boy Mata, sa technical control sa kuyang kapartner ngunyan, si Kumpadreng Tainal Baldo. Sa newsroom, yaon dyan ngunyan si News Director Edwin Peralta. Salamat direct sa pag-take over kasubago ning mga poko mas o menos 1.5 hour. Adago sa paghanap kan inirib o kaya pag inirib kan mga istorya lokal, national, international. Siyempre nakamonitor man si News Manager Mardela. Sa production center, yaon dyan ang AM kang DZGB AM A Angel M Musta saan sa muya pong anghel. Sa IT, yaon dyan si Arven Buda si Richard. Ako po ang sa indong servidor sa radyo, si Pio Fernandez. Magandang hapon kay Dr. Philip Roa asin sa pamilya. Magandang hapon sa iyo, Doc Philip. Salamat sa padagos na pag-antabay. Oy, sabi digdi ni 7115, good PM Sir Pio. You're back po. We miss you kaninang morning. Listening po kami. Now dito, Centro Legazpi. Ba, good afternoon ha. May paradangog kita sa Centro Legazpi. Yan, minakusugan na buot ko. Lalo na dyan sa Centro kan Legazpi. Tabi ano. Ray na hapon, Bicolandia. Supigabot kan sa muyang puwersa sa inman na lugar kan Bicol. Imaging sunasaluwas kan Rehiyon 5. So pinag-abot kan sa muyang broadcast sa AM band sa radyo. Laban ang DCGB sa radyo, buda sa internet, DZGB News Online, worldwide, netwide, dyan sa Facebook. Siyempre sa YouTube, kasabay man yan dyan. Sige, ang sa kuya pong number is 0926-0156-020. That's 0926 0156-020 sa Globe, as in 0961 759-0888 sa Smart. Aramon tatulos an bungkaras kan mga istorya kumpadreng Almarain hapon gawad na. Maray na hapon padi maski limitado ang mga aktibidad kan publiko sa luwas dahil kan GCQ status pangunyan sa COVID dahil man garay nagpapabaya
ang Philippine National Police sa paglaban sa mga kriminalidad. Apresyado ni Albay PNP Provincial Director, Police Colonel Attorney Arnold Santiago, ang mga accomplishment ko niyan kasaya mga tauhan sa iba-ibang mga munisipyo asin syudad digdi sa Albay. Sa Libon na aresto o haros na ubos na nagka-aresto itong haloy-haloy nang may mga kaso na 7 mga suspetsado sa iba-ibang lugar. Ang iba doon pa sa Manila nagtago sa sinasabing gang rape na nangyari. Haloy na, mga 2011 pa, dyan sa may saudan kan Libon. Sa Palanog, Kamalig naman, may naaresto man na babaeng balo sa kaso man tungkol sa illegal na droga kan sarong Aldao. Digdi naman sa Legazpi City, dyan sa to, sa may Imperial Court Subdivision, igwa palang kinaaresto man na involved man sa illegal na droga. Plus, igwa pa ki saro man na naaresto ang mga pulis sa kaso man na rape. Suspetsado man ini, may mandamiento di aresto dyan sa Barangay Rawis, Legazpi City, kan sarong Aldao. Kaya ang mga accomplishment na ini kan mga personalis kan Philippine National Police sa iba-ibang LGU, kaya munisipyo siyudad digdi sa Albay, ang apresyadong maray ni PD Santiago pag manifesta rin o kaya manifestasyon ini na ang mga pulis talagang may higos sa tahaw ngunyan kan GCQ asin pandemyang COVID, alagad dahil nagpapabaya na maging areglado ang pasyo din, kaya yaon mangyaray ang sa indang mga kaigusan na matrabaho, lalo-lalo na ining mga may mga mandamiento di aresto. Roger to that, kumpadring Al. Yan pa din ang informasyon, digdi sa luwas, Alarmario, DCGB. Salamat, kumpadring Al. Congratulations. Job well done, well deserved na accolade para po dyan sa mga nagtatrabaho na miyembros kan Philippine National Police. Taon-taon bibiltadahan tayan. Salamat Al sa informasyon, padingal. May signal pa. Diyan sa luwas, marhay na hapon tabi kay kumpadreng Noel Manalo. May pinagpadarasan na ako duman sa bangkang Dikatig tabi sa lunadang pangdagat na Dikatig pasiring duman sa isla tabi, kumpadreng Noel. Kaya wara ako kasubagong aga. So alas 11 biyahe ang natsimpuhan ko. Kumpadreng Noel. Sabi nga ni kan itong sunagasagwan, sunagtimon. Lunad na nga yata, madiretso na kita. Ako pwede man mabalik sa nangunya na hapon. Anong oras niya ako ang bultada? Alas 2 nga po. Kulang niya ako. Dahil ako maabot sa alas 4 istorya. Abareta kung maiba ako sa Indo. Ipalunad na ako, kumpadring Noel duman sa Sibid-sibid. Pari na gaya tayo. Diretso ta na. Patos, bilta sana. Ano niya akong oras ang bilta? Alas 2 duman mahali nga. Kapos niya ako sa oras. Ans, marhain hapon man. Go ahead. Good afternoon, Sir Pio. Good afternoon sa mga parantabay. Sa mga nagdagman niya itong bareta na uyam-uyam ngunyan, ang ibang concerned citizen sa iba man na mga personang pabaya sa mga kinakanan o iba pang ati na basta na sunang titarapok sa Partekan Highland sa Barangay Estanza, kada bes na ang mga ini nagtuturo tambay sa nasambitan ng lugar. Ini ang bagay na nakaabot sa DCGB News matapos sa sarong concerned citizen ang nagpost sa Facebook na nagbuburubay ko na sa lugar alagad ikinamundo kay ini na ang lugar na magayon ko ng pasaran na gari na sa nang pigbastos ka nagkakapira dahilan sa nagkalat digdi ang mga kinakanan gikan sa mga fast food chain as in iba pang produkto kan mga personang aligadong nagtatambay sa lugar lalo na kung banggi alagad pipabayaan man sana ang sa indang mga ati.
dati nang may nangyaring siringganing bagay sa lugar, alagad na utro na naman nga niyan kung kayaan na barangay officials kan barangay estansya pangingenot ni Kapitana Josephine Baluso nangangapuda ng unyan sa siisay man ng mga persona nagpapasyar dyan sa parte kan sa indang barangay na kung pwede disiplinahon man ang sa diri asin itapok man sa tamang lugar ang sa indang mga pinagkakanan o asin iba pang ate. Minsan nga ni igwapanin mga bote nin alak na yaon dyan nakabalandra sa kahalabaan kan Highlands sa Estancia de Legazpi City. Sa ibong nalado, ipinaabot na naman ang concern na ini kay Buboy Canyo, ang Pamayokan City Environment and Natural Resources Office kan Legazpi kung saan sa nag-asigurar na iimbestigaran man ang bagay na ini tangan na mapundo na ang siring kaning gawi-gawi kan mga nagkapirang Legazpeño siniba pa na nagbibisita sa nasambitan ng lugar, lalo pangunyan na ang lugar na iyan sa luna sa mga bibisita talaga kan muya na magpalipot-lipot lamang o kaya puro pangalo lamang lalo na kung oras na nin banggi o kaya hapon. Pinagtawan pa nin doon ni kanyo na oras na maaraman ninda kung siriseman ang mga nasa likod gani asin na may madakop sindahin akto dyan sa nasambitan ng lugar na nagtatapok man in basura, posibleng magpaluwas man sinda o mag-issue man sinda ng citation ticket dahil man sa saruining malinaw na pagbalgar sa Acta Republica 9003 o ining Solid Waste Management Act digdi sa tuyang nasyon. Yan tayo, Sir Pio, ang mga impormasyon, Ans Galero, DCGB. Duro diretso kita kan mga informasyon dyan sa luwas. Nasa linya si kumpadreng Jim, 3rd District. Pading Jim, marhay na hapon, gawad na. Maray na po tabi pa din, imbitado sa aga, mga taga-picnic di sa committee level sa Sangguniang Bayan na sa hall, alas 9 din aga, para hagadan paliwanag ang mga ini sa kunata biglaan ang pag-alintoto kan taripa sa mga bill sa mga konsumidores, asin kun kasuarin luminang kaon ang bill, saka naman lugod nagpapara puro brown out, may announce brown out, may dae, haros na pabaldi ng maray ang mga consumers, kung kaya sa nakaaging regular na sesyon ni Big Proponer ni Kagawad Randy Gata bilang Chairman Committee on Health sa Sangguniang Bayan, na imbitaran digdi si Leslie Capos o kung bako si Apo Alvarez para direktamente sindaan magpaliwanag sa magabat na sitwasyon, magabat na ang buhay ngunyan, mas lalong guminabat dahilan sa may increase na ini sa taripa sa kuryente. May domino effect naman sa panahon patingon yan, tabi ba rin, mismong pagpagunting tibuhok, dating 50, 60 na ngunya, refilling din tubig, 20 pesos, galon, 25 na ngunya. Por dahil sa pag-increase kan bayadan sa kuryente. Kuryente ang bigla rason. Nakakuaning rason. Mataglayo. Pag Mataglayon. luminang ka sa petrolyo, may rason. Pag minababa na, dahil na nga ni, so ASF nga ni ngunyan, dahil nabagad, nagbababa ang presyo kang Tora karning naman, orig. dahil na naulian sa presyo ka no rin. Oh, ngayon, pag bumidaba naman ang presyo kang kuryente, mababa ang presyo kan mga iyan. Ay, mana, dahil na. Sus, Dahil Maria, na nakakasulit. ay, nagkakasulit, sige. Ayun ang problema sa Toyota. Kita nga hinsya kay gobyerno official na minabutong giraray pabalik sa dati kung nakakabalik sa dati ang presyo. Yan, aha. Ang apektado, kitang mga konsumidores. Pati pala, so pag paupaw, apektado na. Mahal na ba de? So refilling, apektado na ta. Mahal nga sa binayad mo sa kuryente. Mahal na nagagamit niya kay kuryente. Oh, yan. Ya, haputon Ano pa mga nagagamit kay kuryente? Kanakol, Tubig. Masunod, tubig. suyilungon yan, hindi akong gura na. O so mineral water na big so bottled water, hindi na akong gura na. Iyo, oho. Yan tabi pa din mga epekto. Kaya gustong papagpaliwanagon digdi sa committee level ang mga taga-apik sa aga alas 9. Roger. Yan tabi pa din mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat kumpadring Jim. Sa istorya hari dyan sa luwas. Yan, nagkado ang istorya sa tuyang babeltadan gikan duman sa report. So report ni Pading Al, budon ni Pading Jim, taod-taod, pakalis, kad mga hanap buhay ni Pading Nal Baldo. Sweldo na, sweldo na, sweldo na, sweldo na, pili ng Bear Brand, siguruhin ang tibay, Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand 2.4 kilogram pack.
Kayang araw-arawin ng tibay hanggang sa next sweldo. Dahil mas mura ito kumpara sa patingi-tingi. Sweldo na, sweldo na, sweldo na, sweldo na, bili ng Bear Brand. Bili ng Bear Brand. Siguruhin ang tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand sa iyong suking tindahan. Tibay refers to Tibay Resistensya Nutrients, Vitamin C, Iron, and Zinc with 3 balanced meals. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Yung Maggi Magic Sarap dagdag value pack. May free 2 sachets. Sa bawat 28 sachets na bilhin, may free 2 sachets. Kaya ang sarap-sarap at ang bango-bango ng mga luto-luto mo. Free 2 sachets na dagdag diskarte sa kusina pang araw-araw. Kaya ang saya-saya ng pamilya. Maggi Magic Sarap dagdag value pack. May free 2 sachets. Bili na, bili na! Promo duration January 1 to December 31, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 1210 series of 2020. New Maggie Magic Sarap. Dagdag Value Pack. May free 2 sachets. Sachets. Bili na, bili na. Panahon ng hawaan. May hawaan din sa bahay na di namamalayan. Dahil ang sponge ay maaaring pugad ng milyon-milyong germs na maaaring humahawa sa pinagkakainan. Iwasan ang hawaan. The Philippine Society of Microbiologists recommends Joy Antibac with Power of Safeguard. Removes 99.9% of germs sa sponge. Para iwas hawa sa pinagkakainan, mag-Joy Antibac with Power of Safeguard. Iwas germs, iwas sakit. Mag-Joy Antibac para iwas hawa sa pinagkakainan. Halika na sa pinakamura. Panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsos nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programa Aramon Yato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa indong kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo ang makikinabang permita. Wo garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. Word ka na. Itodo mo, beat mo with Coke Studio. Just drink Coke with a gold cap, peel the label, and send the code to the Coca-Cola Facebook Messenger for a chance to win Todo Surprises. Promo duration is from May 7 to July 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 0684 series of 2021. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alin
kaya't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Oras Pilipinas, alas 4:30 sakto. An oras hatod sa Indokang. Joy 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Joy Quincenas Pack, only 10 pesos and 50 centavos SRP. Oras na para itodo mo beat mo with Coke Studio. United Home Products. United Home Kidilets. United Home Sitab. Ang bahay mo protektado sa tulong ng United Home Products. Embassy Whiskey. Chill muna tayo. Downy. May bango na tumatagal ng 24 hours laban sa amoy pawis. Iyan tabi sige, maray na hapon diyan sa satuya mga paraantabay man sa Katanduanes. Sabi digdi maray na hapon, Manoy Pio, nagdadangog po kami permi uya sa isla nin Katanduanes. More power po sa DCGB. Salamat diyan sa satuyang mga suki man sa Katanduanes. Pading Noel, maray na hapon tabi. Pading Noel na Manalo. Salamat sa padago sa paghinanyog. Sige. Bueno, so enot na report ni kumpadreng Al na Armario itong sa accomplishments bagakan Philippine National Police digdi sa Albay. That's well and good, magayon na pagdangogon iyan. Ayan ang kaipuhan na nadadangog. Nganing kumbaga, ma-rebuild ning diretso na ang imahe na in a sense natatarnis, nararaot dara ka ining minaburutwa baga na pangyayari lalo na ito duman sa Metro Manila na dai pangani nare-resolbaran baga kumpadring nalso pambabadil gadan sa hampang sarong pulis padignal bako sarong pulis binadil gadan gari manok sa payo sumako apo kan sarong lola pang sampang kan aki kan pulis na babae bako. Sundan pa itong pambabadil naman ngun ito nakalis bagang mga kalisan nagkapirang bulan bako na apo an binadil. Lola na an binadil. Nin pulis na naman. Bako. Pagkatapos sundan naman yan latest nagwala baga padingnal sa sarong hepatura di pulisya gadan an sarong pulis tanagwala man sa sarong pulis. Maray nga ni ta igwa kita nin sarong hepe kam pulisya kam Pilipinas si Tata Gimoy. Pero Tata Gimoy dai kaya ining gabos ni padingnal no matter how kagayon kan image buda performance ako ay for one believe ako and siguro once in a lifetime talagang makakako kita nin tamang Chief PNP and this time, dyan sa pagkatawo ni Tata Gimoy na Eliazar. Kaya lang, na-overwhelm siya kan sistema na padi what's in the system now bako. Kaya dapat ining mga performance managad na-highlight taman. Isipon mo, sunod-sunod baga sa akomplishmento kan Albay PNP, may mga nagka-arrestar na igonin nagkakanigong mandamiento de arresto, mga matitinding kaso pati, lupig, droga, and everything else. Congratulations. Keep up the good work. Tayan ang pambalansi padingnal, You can just imagine, at ara mo baga paano, sa natural na dalagan kan kinaban, sa 10 mong maray na naginibuhan padingnal,
Saro ang pumaltos dyan, radas gabos, susiyam na maray mong naginibuhan. Iyan ang nangyayari ngunyan. Ito ang naha-highlight. Kaya, day mapupwede na magparataram ning isolated case iyan. Maray nga nita si Tatagimoy. Day nagtataram na isolated case. Iyan ba ko? Yan, okay. Sige, tamay ikuan mo na kita. May upload kita sa telepono sa tuyang programa. Aramon ta daw ini. Hello, marhay na hapon tabi. Hello. Yes, sir. Hello po, Sir Pio. Good afternoon. Good afternoon din po. Opo. May ano lang po sana ako sa tungkol dyan sa mga pulis. Ano po kaya kung ang malaog sa pulis, i-require na ipagbawal ang pag-inom? Okay. Total po, mahalo na ba nga po ang sweldo nila? Tapos, ang mga garo, ba ang kasi ba nakagigibo ng krimen sa pag-inom? Iyan, saro iyan sa mga puntos, Go ahead. Naputol na. Hello? Naputol na. Okay. Di iyo ipagpadagos ta. Ngunyan baga, si Tata Gimoy, several hours ago, kay kasuhapon, naghampang na sa publiko. Maray taday kita nakakadangog kay itong pinagasabing isolated incident ini. Dahil kita magparagamit na kaan because that isolated incident, nagkikrear iyan ng massive na negatibong epekto sa entire hierarchy and kumandansya kan pulis na kahirak man sa mga nagtutultol na mayoriya, nagtatrabaho ng tultol na mayoriya kan pulis, na uubos ang imahen. Okay, ilinga. Ito bagang nambadil ning lola, padingnal, alos gusto nang itandol ni Tata Gimoy. Pipitsirahan, ang gulo-gulo. Grabe nang gigil ni Tata Gimoy. Kumbaga sa sarong dagit nin sarong ama na igwanin aki, na arukan sabi bagang Tata, kinamon, pagod na kami na mapakarayan organisasyon, araw ka ng ginibo mo. Ngunyan, ang sabi ni Tata Gimoy, pighanda na, in relasyon duman sa caller niya to padingnal, pighanda na su guidelines sa pagpairarom sa parang regular na neuropsychiatric psychological assessment kan mga pulis padingnal. Inibagang mga pulis, dahil ko lang po aram kung nagpapairarom sa neuro bago maglaog. And kung nakalaog na, dahil ko aram kung igwa pa sindaning regular na neuro exam. An aram ta sa naso PFT. Physical Fitness Training. Pero sa neuro, da itaaram. Tama si Tata Gimoy. It's high time na mag-formulate na ning policy in order for the hierarchy to determine the neuropsychological capacity nin sarong pulis. Tabako baga pading nalbasang-basang ang trabaho nin sarong pulis, mala ang sweldo ninda, makaliwoy-liwoy na pa di ba ko? Makaliwoy-liwoy na talaga. So the public demands a more professionalized and efficient service of the PNP individually and as an organization. Makaliwoy-liwoy na pa di. We have the right to demand the public nin masalangkaw na level nin serbisyo sin protection. Bako? Yan. Data isi kung ansarong pulis baga pag naka-uniforme na, day munan basta-basta pa day madut-dut. He is clothed with authority and power. Igwan na sa iyan ning ibinugtak na puder ang lay. At bagpusipos ka sa napade, piga-aristar ka, maski dae ka maning kasalan,
Siyempre madepensa ka kamboy. Di ako kasalan, di ako nag-abaskan. Ohop! Resisting arrest. Di kang kalaban-laban. Vast power and authority. Lalo na taigwa pa maganing armas pa di. Igwang badil. Which could kill anytime they want. Kung iyan po nasa kamot, ninbako tultol na pulis. Kaya baga, inda ko sana, kung tadyan baga sa paglaog kang pulis, neuropsychiatric exam, dyan. How about kung igwa ka na ninbado na pulis? Pulis ka na. Igwa ka na ning responsibilidad. Kumusta ang mental state kan kada naka-uniforming pulis? Kumusta na sa iyang mental state? Dahil daw siya mag-break under pressure? Kumusta sa iyang logical reasoning in times of severe stress in line of duty? Kaya baga padi, yan ang mga nasa militar, pading nal, buda yan ang mga nasa pulis, sa training, kikurukos labanan kan mga training officer, so balos ang liwoy ramog na kan liwoy kan training officer, kuslab insulto gabos, parte yan kan psychological training. Tanganing so sa iyang emotional stableness and logical reasoning, madeterminaran kung kapable ka na maging kalmado sa nasa sitwasyon and you can perform your duty rightfully according to rules, na daig ka maputol, na daig ka na sa nabiglang mangbabadil nin mga tao. O yan, kaya pigtutuod sila, kaya kikurukos laban baga sa training, sa formation, kura ka dyan. Tanganing matuod ka sa aktual na laban na pagyayaon ka na dyan sa field. Iyon ang katuyuhang kaantabi. Apera ka itong so physical, sabi na nga ni, training. Yan, both emotional and physical capability dapat iyan established din marhay. Uta, sayang pa ding ining mga nagtutultol ning trabaho. Walig di sa Albay PNP, kadakol nin mga accomplishmento, narekonisir kan provincial command and kan regional command. And ikadua dapat mapaprofessionalize na talaga, halangkaw ng sweldo na nindo. And di mo masabutan kung nansarong polis na naunipormehan na, sisiga-siga na pa de. Di ba? Iling mo, diyan sabi nga ni Batan Hororon bagang niya na, kuha naman, armasan da so sibilyan, nabubuhay na naman itong Hororon. Sabi ni retired General Agot na Marquez. Ang sabi ni retired General Agot na Marquez, ang sa kuya nga yung punto dyan is, performance kan police after a crime has been committed. Iyo nga yan ang kuan. Iyo nga yan ang importante kung ano ang performance kan police pagkatapos kan krimen. Iyo ang piga sabi ni kuan ni General Agot, retired General Agot. Tama baga pa di? Takon nalimbawa naisnatsan si Pading Nald. Nagbilang ning taon bago ma-arestar snatcher. O dahil na nga na arestar, dahil na resolver. Matao ito ning mensahe sa mga maabot pang snatcher. Duman ka mo sa Legazpi, dahil nadadako pang snatcher. So crime solution is a deterrent for future crimes. Yan tabi. So, sa mga pulis, congratulations duman sa mga nagpe-perform ng tultol. At nga ning matauan tayo na nagkakanigong accolade sin pagpapasalamat man tabi. Sige. So sana maaabangan tayo ni kaasabi ni Tata Gimoy na ma-formulate nga kita nin policies para sa pagdeterminar kanining regular na gayud na neuropsychiatric test sa mga pulis na on active duty. Sige, Pading Nald, iputok mo ang 45.
Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education. In the face of the pandemic, this school year 2021-2022, DWCL continues to offer quality academic programs and services through flexible learning platforms. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution with PASCO Level 2 RAY-accredited programs. It nurtures young people to become moral and intellectual professionals, individuals with dignity, integrity, and service orientation, God-loving persons who want to make a difference in the world. The online and on-site enrollment processes for grade school, junior high school, and senior high school are now going on. The start of classes will be announced later. For college and graduate school program, the online and on-site enrollment for summer classes will be on June 15 to 16, 2021. Classes will start on June 21, 2021. Then, the enrollment for the school year 2021-2022 first semester will be on July 5 till August 10, 2021. Classes will start on August 11, 2021. No tuition fee increase and reduced miscellaneous fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For increase, please visit the Admission, Guidance, and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page. You may also contact telephone numbers 480-2148, 480-3108, or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi is concerned with your safety and your future, your success, our word. Word ka na. Itodo mo, beat mo with Coke Studio. Just drink Coke with a gold cap, peel the label, and send the code to the Coca-Cola Facebook Messenger for a chance to win Todo Surprises. Promo duration is from May 7 to July 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 0684 series of 2021. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers room, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Sweldo na, sweldo na, sweldo na, sweldo na. Pili ng Bear Brand, siguruhin ang tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand 2.4 kilogram pack. Kayang araw-arawin ng tibay hanggang sa next sweldo. Dahil mas mura ito kumpara sa patingi-tingi. Sweldo na, sweldo na, sweldo na, sweldo na. Pili ng Bear Brand, siguruhin ang tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand sa iyong suking tindahan. Tibay refers to Tibay Resistencia Nutrients, Vitamin C, Iron, and Zinc with 3 balanced meals. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Sa sobrang init ng summer, you deserve to relax. Chill muna with Embassy Whiskey. Drink responsibly. Siya ang servidor na may puso sa tao. Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman. Adrian, si Adrian Salceda. Yan si Adrian, talaga naman. May maray na pag-gobyerno ang action man. Konkretong patinampo sa hararayong sidyo. Basta Salceda may maray na legasiya. Ang mga barangay, padaba niyang maray. Sa pulang gimawot niyang dubakol ng negosyante. Serbisyong may puso, ang satong kaibuhan. Hatod ni Adrian Salceda. Siya ang servidor na may puso sa tao. Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman. Adrian, si Adrian Salceda. Sa
Sa pandemyang ito, napakahalaga ng paggamit at pagbabahagi ng wastong impormasyon. Ang pagkalat ng fake news tungkol sa mga bakuna laban sa COVID-19 ay nagiging dulot ng takot at pagdududa. Dahil dito, patuloy na ipinapaalala sa publiko na ang lahat ng mga bakuna ay mabisa at ligtas na panangga laban sa COVID-19. Ang mga bakuna sa COVID-19 ay dumaan sa masusing pagsisiyasat, pag-aaral at pagsusuri ng mga eksperto. Huwag tayong basta maniwala sa mga haka-haka lamang, bagkus ay kumuha ng mga impormasyon mula sa mga verified sources. Ang taong may tiwala sa agham, makakamit ang kaligtasang inaasam. Number 1. Thank you so much, kumpadre Nal. Duman sa report ni Pading Jimmy itong apektado na pati sa pagpaupaw pa rin. Naglangkaw na, talangkaw na sa kuryente. Grabe kako, inda kun papaano. Aram mo Pading Nal, we have to accept the fact. So apek ko yan is in its lowest low. Hababaonin marhay ngunyan ang approval rating kan Albay Power and Energy Corporation. In fact, so iba nga ni Padingnal, nag-restorya na ito bagang sa mga pinag-schedule na brownout pa din na 8 oras, 12 oras. An iba nagdududa, duda man sa nata. Kita dahil man nakakaisikan, dahil magkita ng technical know-how. An iba duda ka pa din, natibaan talagang load shedding daw ito. Natibaan nga yakon, igwasan na ngayong raso na pigre-repair nga sa uni, pigre-repair nga sa uto, taday makita nin pagkaisikan mananggad kun ano. Yan, mga oro istorya masa natibad, talos regular baga pa di, and hilingon nindo, may nagbubutwa bagang istorya sa nasyonal na nagninipis ang supply kang kuryente sa Luzon grid. Ano, and iyo man itong sa pagpara-schedule kang brownout so feeder na araw kaini, duma sa 3rd district, maghapon, halos weekly. Diba? Kaya sa iba kung load shedding talaga ini, hindi guys na may pig-repair nga sa auto sa on. Pero the benefit of the doubt is still there. Ano? We leave it to them. Ano? Tabi. Yan. Apera pa kasubang unannounced. Ano? Ay nako, grabe talaga nga kanungon yan, hampangon. Pero kung gagayo dun pa rin na kung we will open up our senses or ining pagrarom kan pagsabot kan istorya, suapek, biktima man kan sirkumstansya, paday ba ko? Ta primero, paglaog na dyan sa Aleco, in fact, Aleco manggirara yan management masan ang papakiaraman dyan kan apek, bako man nasa diri kan apek pa, management man lang. Pag-abot nila dyan, wagas talaga. And saro dyan, ining supaglangkaw kan supply kang ining supaglangkaw kan presyo kang kuryente. Bako man desisyon kan management kan apek pa di. Bako man na-triggeran kan magpalangkaw supig babakalan nin kuryente kan apek. Iyo ito so nagpaitaas kan presyo. Ngunyan, di ko mo nagpaitaas ng presyo so WESM. So pigbabakalan takan supply ng kuryente. Pigbabakalan kan APEC. Igwa mang kunta na nin mga supplier na iba na medyo hura baba ang presyo. Kaya lang, pinagbawalan kang lay sa paagi kang Department of Energy. Bawal ka mo magbakal sa ibang supplier ng kuryente dyan sa nakamo sa WSM, mayoriya bakalon nindo dyan. Kaya dahil naginibuman sa APEC. Maray ngani ni mo, taso pag-intervenir ni Congressman Joey Salceda direktamente sa DOE, buda kay Secretary Bongo sa Malacanang, sagkul sa Malacanang, nagtuktok si Congressman Joey, tabangin nindo kami sa Albay. O, nagpaluwas ni ngunyan, permado na ito. Tamartes si permane. Supposedly, ngunyan, we hope na permado na. Nagpaluwas ni pinagapod na Certificate of Exemption. Na so APEC, pigtutugutan na. Maski may pagbabawal so Department of Energy kan itong supagbakal-baga sa luwas kan WESM nin kuryente. Pigtutugutan na sa 6 na bulan, sige na,
pag maglangkaw ang presyo sa Wesem kan kuryente kung saan ka mo nagbabakal APEC, pwede ka mo maghanap pa ng ibang buyer. Magbiriding, tabi. Yan. For 6 months. Kaya ining mga maabot na bill niya to, ining konsumo tango niyan, na ma-aparecer sa bill kan July, pwedeng hurababa na yan, mang-aabuto na sa nanganin ng 6 pesos gayod, poko mas o menos, 6.70 or 6.70 or something, ang kada kilowatt hour. Sagko diyan sa anom na bulan. And sabi ni Congressman Joey, pigtatrabaho mi na after 6 months, after December, magkaigawa na kaitong power supply agreement through bidding. Tanganing duro-diretso ng araw ka na sistema na pag minapalangkaw su Wesem, di kitang mapapadumanan. Kaya pwede nang gamiton through power supply agreement after December for 15 years. Sabi ni Kong Joey, mga 15 anyos na pwede kitang magbakal sa ibang tiendahan ng kuryente. No. Kaya po yan na sitwasyon ka na, no, gun mo grabe na. So pagpaaw-paw da, naglangkaw ng presyo ta, ang pigtuturo, halangkaw susingil sa kuryente. So refilling, halangkaw ng presyo. So yelo malangkaw. So tubig, inda ko sa nadigdi sa tuya LCW di kon magpalangkaw man. Tasupil hydro, so bayadan ninda sa kuryente, naglangkaw man ito. Unpermi pa ding namin nasa par. End consumer. Saan kita makuot? Saan kita makuot nin pangbayan? Ay, pero kita ang perming biktima. Dahil kitang papadumanan. Hello, good afternoon. Good afternoon. Ato kiraw. Hello? Eso ay nagtas yan. Kung panong Mayo. Ngunya na ining latest na bulan na ini so konsumo ta so previous month. Yan nag-reading ba? 22. Di Basta dahil na kita magpara kuning kung anong detalya no. Basta so konsumo ta ka nakalis na bulan duman uminitaas po. Ang kung pa lang yan, bayaran ta. Ganyan na mag-question. Come again? Ba, yung bawahan, alang tawa, yung sa kuya, dati bayadan ko almost 6,000, 7,000, yan, 14,800. Iyon na ang problema. Iyon na ang problema. Iyon na ang explanation eh. Araw na kayo sa explanation. Ipinatong sa consumer, so pagpalangkaw kang presyo kan Wesem ng kuryente. Ngunyan, sa mga masunod na bulan, mababa na anta, tinaawan na kita ng exemption kan gobyerno. So APEC pwede nang magbakal sa ibang supplier ng kuryente kung magpalangkaw su Wesem nin kuryente sa laog ning 6 na bulan hanggang Disyembre. Ngunyan, sabi ni Congressman Joey, tatrabaho na napakatapos kan Disyembre, magkaigo na ning power supply agreement ang APEC sa iba pang mga producer ng kuryente through bidding. Ang buong hindi babayaran ta namin, hindi na pwedeng iwasan. Come again? Hindi na pwedeng bawasan niya. Iyan ang mamundo. Tadain na talaga mababawasan. Pag di nabayadan sa kawan, iban makapasindan ng porsyento ngayon, may kamang kabayad ko. Natural. Ano? Oho. Yun ang nangyari. Sige tabi sir, salamat din maray. Salamat po kayo. Salamat. Thank you so much. Ay nako. So iyon na. Alamat po kan sa ido paghinanyo kasi namang Diyos ang magbantay. Nadagog nindo ang mas pinagayon na programang Bicol Target Afternoon Edition. Liwat sa aga, mag-iribanan po kita sa programang ini. Bigbisa na sa DCGB, ang sa indong kadamay. Uy, 2 pesos? Ara mo igwa ka ng Great Taste Premium Classic kayan? 2 pesos sana kada sachet sa imong suking tindahan. Gibo sa 100% robusta beans, kaya may tama sa ng isog asin aroma sa kantidad na barya sana. Barya lang, Great Taste na Premium Classic, tamang tabang at aroma. Sarap na lasa, sulit sa bulsa. Great Taste Premium Classic, 2 pesos SRP sana sa suking tindahan. Bakal na! Timplahin ang sulit sarap ng Great Taste Premium Classic. Pandesal. Ito naman ang tunog ng may diskarte. Pandesal.
Yan ang legit Gin Kapitan. May tamang lasa't hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya! Drink responsibly. Basta't sama-sama sa diskarte, kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old. May new formula. Available na in 2.4 kilo pack. 860 pesos lang ang suggested retail price. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IACEO 51 CA number